Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang, hrơi anai lĕ mơi sui laih hmâo bưp ôh tui ayŏng adơi gơmơi. Kiăng ră ruai lu ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña kơ bruă, tơlơi pơhing kơ pơanăp, laih dơ̆ng kơ tơlơi pơhing tui tơdơi kuñ mơ̆n đah bĕ. Anŭn yua hơget lĕ, tŭm hrơi lĕ ih ƀu hmâo rai pơ anai kâo yua hmâo mă mai kơ anai. Kơ yua anŭn ta lĕ anŭn, dŏ tah đơi kơ anai, mơ̆ hmâo dêh se hrơi ôh. Snăn yơh, ayŏng amai adơi, kâo kla pap kơ ih pô mơ̆n, mông anai kâo mơ̆ hmâo tŭm đĭ ôh, tơdah ih hmư̆ mơ̆n, msĕ ih êmuh duah mơ̆n kâo. Snăn ayŏng amai adơi tơlơi bruă pap kơ ñu mơ̆n thê. Snăn anăk Đêga drei anŭn drei hmư̆ laih, ênuk anai tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat drei. Kâo hmư̆ sĭt sĭt tơlơi bản địa, arăng tui duah laih. Ƀiădah kơnuk kơna ñu ka ƀu kĭ ôh. Tơlơi anŭn drei ƀôn sang drei êmuh mơ̆n, anŭn kâo laĭ ih lăng tơlơi YouTube mơi mđung. Laih anŭn tơlơi Facebook kâo mđung. Snăn ayŏng amai adơi. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai hmâo lu ană ƀôn sang ñu tui duah, tui tơña, ñu rŭng pơmă yơh, kơ huĭ dah arăng mă ih kuñ mơ̆n đah pia kơ lĕ. Tui hrơi tơm brơi, pia tơm dih, ih ƀuh lĕ mơ̆ng blung hrơi ñu mă ih kuñ anŭn lĕ. Tơlơi Thái mă anŭn ñu lĕ, khua Thái Hàn anai yơh. Samơ̆ truh krah mơ̆ tlâo hrơi anai ta ƀuh yơh, Thái ñu khai yơh. Thái khai lĕ hiư̆m pă, mă ih kuñ mơ̆n đah tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna cộng sản brơi mă. Anŭn tơlơi ñu khai. Yua anŭn ră anai yua hơget lĕ arăng tŭm hơdră kơnuk kơna ƀing Yuan anai lĕ sơkai Tô Lâm, trưởng công an. Laih dơ̆ng ƀing kơpul mă bruă, pă čar tač rơngiao dih. Ƀing ñu yap anŭn, ƀing thư ký, ñu yap, đại sứ, hmâo 65 čô tơ ñu. Ñu yap anŭn vi phạm kơ bộ luật, anŭn Magnitsky. Magnitsky. Magnitsky anŭn. Anŭn yơh tơlơi phiăn luật anai yơh, yua hơget luật anŭn lĕ tơbiă ƀing ñu tơlơi sun ngăn. Sun ngăn mơ̆ng cộng sản tuh tơ ñu, laih dơ̆ng wơ̆t kơ ƀing, tơlơi hơdră tui mă ñu liên kết hăng pô mă bruă Tô Lâm, ñu dŏ ñă bruă anŭn abih bang bruă mơ̆ng ñu sa luč trŭn. Wơ̆t ƀing xuất cảnh anai, wơ̆t ƀing nhập cảnh anai. Ƀing ma túy anai dih lĕ jing liên quan mơ̆ng ñu sa luč. Tơdah Tô Lâm ñu mă, tŏ mơ̆ng ñu mă bruă, gưl lĕ, anŭn yơh sơkai Nguyễn Phú Trọng ñu ka djai lĕ ñu či mă abih ƀing tham nhũng, tham ô anai ñu yua đốt lò. Samơ̆ ră anai anŭn ƀing Tô Lâm, ƀing liên quan sun ngăn ñu ka hmâo đốt lò, ñu đốt lò hlâo. Ñu nao lò. Ñu nao lò. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ tơlơi anai lĕ tui ta ƀuh anai rŭng răng mă yơh rŏng čar Việt Nam. Tui hơnai hrơi tơm brơi dơ̆ng ta ƀuh. Ñu yua kêu gọi Hoa Kỳ brơi chấm dứt hĭ tơlơi cấm vận Cuba. Anŭn tui ih ƀuh yua hơget lĕ ñu huĭ pơmă yơh, tơlơi cấm vận tui Cuba lĕ ñu lĕ nao rơkâo pơ arăng, hiư̆m pă tui ih ƀuh hơdră anai. Tơlơi anai msĕ si kơnuk kơna ñu, tơlơi ñu blŭ mih snăk. Ƀiădah tơlơi ngă ƀu mih ôh. Snăn anăm tĭng brơi anŭn, ñu anŭn lĕ rơkâo mơ̆ng arăng. Ƀiădah anŭn anăm pha braih kơ Cuba. Lĕ pha máy tính Cuba. Snăn tơlơi Yuan pia anŭn mơ̆ng đang lăm mơ̆ng anai kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Đưm đă ră hlâo dih, anăk Đêga dih ka mơ̆ hmâo ôh đuaĭ. Mơ̆n ñu pia điện thoại thông minh, lĕ 4.0, lĕ ñu pia yua kơ Messenger anai dih. Anai hĭn dih ƀuh yơh, yam anŭn ta kơnuk kơna ñu mă, ñu ngă anŭn, mơ̆ hmâo djơ̆ ôh. Ih blŭ djơ̆, ñu laĭ blŭ soh. Ih blŭ soh, ñu laĭ djơ̆, si soh djơ̆. Tơlơi anŭn lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên, lŏn Đêga drei. Ñu laĭ phạm thượng, tui si tơlơi đaŏ ñu laĭ phạm thượng. Soh ñu laĭ. Tơlơi anŭn mơ̆ dưi blŭ snăn djơ̆ lŏn ñu. Anŭn kơ ñu čang. Anŭn yơh phung anŭn ñu pia tham sống sợ chết, ñu pia tham sống sợ chết. Phung mă bruă, phung si không cán bộ anŭn. Ñu laĭ hrăm hrăm ar mâo trình độ văn hóa. Ƀiădah anŭn anai, kâo lăng pơnik ti anai ñu mơ̆ hmâo tơlơi mĭn ôh. Ñu tơlơi thâo sang ôh, ñu pia không nhận thức được về vấn đề đúng hay sai. Anŭn anai trŭm hră ñu čih anŭn kơ ñu pia lĕ chân lý nghĩa là gì, là nghĩa là lẽ thật. Lẽ thật nghĩa là gì, là sự thật. Snăn arăng čang thâo krăl sự thật, arăng čang thâo krăl chân lý, ƀiădah chân lý anai ñu pia anŭn msĕ si tah anŭn lăm kăn. Snăn ƀing anăk Đêga drei anŭn hmư̆ săp tơ hlơi săp Yuan, kơ dah ñu huĭ kơ djai, Yuan pia tham sống sợ chết. Ñu čang kơ kă krat, ñu čang kơ krat, ñu čang kơ khua, čang kơ prăk. Snăn yơh, ruai tơ anăk kơ čô ñu mơ̆ lŏn čĭk bruă ngă hma pla mơ̆ng kơ tơr ôh lah. Ñu ƀu thâo ôh hă. Ñu thâo thừa biết. Yuan mơ̆ ông làm quan cả họ được nhờ, tơdah mơ̆ mĭt wa ngă quan, ñu mơ̆n tơ ñu mơ̆ hmâo tơlơi ñu bao che, ƀu Yuan. Tơdah ñu mơ̆, ñu soh tŭ, čăm peng theng na, ñu mơnuih tŭ. Tơdah arăng xét về lý lịch. Mĭ ma ñu tham gia cách mạng mơ̆, công lao anai dih arăng giảm án anai dih. Snăn anăk Đêga drei mơ̆ hmâo ôh, tŭ dưn ôh. Snăn anai Đêga drei mă bruă kơnuă, msĕ si kơ kơnuk kơna. Arăng tơjuă ngă sat hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023, wơ̆t kơ tơlơi mă lŏn ala ngă êlan klông. Lŏn Hồ Chí Minh, ñu pia đoạn thành phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột, lăm anăn ñu 39 năm mét, jum anai 96, gần 40 mét. Snăn anai boh prŏng ñu 12 mét, vốn đầu tư 1.500 truh kơ 1.800. Snăn yơh ƀuôn sang anai ñu pia tức ai. Ruă ai, Yuăn pia tức nước vỡ bờ snăn anai mâo tơlơi rŭng răng. Ñu mâo dôk dơ̆ng ôh, tăng lĕ ñu thâo yơh lịch sử anai, Đêga drei mă bruă. Ñu thâo, ñu thâo. Ñu mă lĕ, ñu mă lĕ mă. Tơlơi anai snei ñu, tơlơi anai snei ñu. Sĭt tơlơi snei. Tơlơi Đêga mơ̆ djă phao kơtuang, nah, kơ tơlơi nah tơdih anai kơ djua klă ih mă lŏn mơi, ih thâo mă lịch sử lŏn anai tŭm anai anai. Tơlơi pơtăng ñu kơ ƀu pơtăng ôh. Leh ñu lŏ ngă sat anăk Đêga drei. Ñu lŏ msĕ si ủng hộ kơnuk kơna Yuăn. Čang jing anăk Đêga, ih ƀuh mă phung anăn đảng. Si đảng anai, đảng rơ̆t kơi ñu. Đảng rơ̆t kơi, đảng rơ̆t kơi, đảng krư̆ ñu hrơi tơi. Yua anŭn yơh ƀuôn sang abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ta ră anai lĕ yua dah rĭm čô phung djuai mơnuih dŏ pơ Việt Nam, lĕ wơ̆t dŏ pơ Thái, dŏ pơ Mi, kơ anai. Ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu krŭ, ñu kăn thâo krăn lĕ ñu hơdip kơ hlơi. Yua mă tơ anŭn yơh ñu dŏ hăng Yuăn, ñu hŏk kơ bruă Yuăn tăm yơh. Yua anŭn ñu dŏ hăng Yuăn, ñu hŏk hăng Yuăn mơ̆n. Lĕ tăp năng dŏ pơ Thái anŭn mơ̆n, tơ ngă ayăt tăng ayŏng adơi tơ cung cấp thông tin kơ Yuăn tơ̆ng mơ̆n. Lĕ tơ nao pơ Mi anŭn mơ̆n, ƀu khĭn pơdah ƀô̆, ƀu khĭn ră ruai ôh kơ jơkơlĭ Việt Nam. Yua kơ lĕ, lu mơnuih ƀu hiư̆m pă tơlơi hơdip tơ ñu anŭn, ƀu djơ̆ tơlơi hơdip tơ ñu ôh, met wa ayŏng ƀuôn sang. Ƀing ñu anŭn lĕ thâo hmâo dlô ôh. Yua kơ ta ƀu djơ̆ ta ñik ôh. Tơ ñu anŭn lĕ ƀu thâo krăn ôh kơ lŏn čar. Ñu nao lĕ đuaĭ kơ Mi, nao kơ ƀơ̆ng prăk Mi, ngă lŏn Mi ñu čang. Dŏ pơ Thái kiăng ngă lŏn Thái mơ̆n. Ñu ƀu kiăng bruă ôh kơ lŏn čar. Yua anŭn ñu dŏ Việt Nam dih, dŏ ngă anŭn bruă kơ Yuăn mơ̆n. Sĭ ƀơ̆ng lŏn ană ƀuôn sang, čăm ƀă ƀuôn sang, lĕ tui wai lăng ană ƀuôn sang pôl đaŏ, lĕ kiă kriê ană ƀuôn sang đuaĭ hyu dih pơ anai. Yua anŭn ƀuôn sang. Tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ñik ñak met wa anai dih, pô dih ôh, mơi ñik ƀu hlơi ƀing ƀu thâo mă bruă anŭn. Tơ anŭn yơh. Snei kơ ƀuh tơlơi kơ ih laĭ ñu mâo dua lĕ mơnuih. Tal sa mơnuih thâo. Ăt ngă soh. Kơ dah ih noh ñu čang kơ prăk, čang kơ grăt. Mơnuih ƀu thâo, ñu ngă soh, kơ dah ñu huĭ kơ kơnuk kơna pơdjai ñu. Kơ dah ñu čang tơlơi hơdip ñu yôm hĭn kơ tơlơi asăn asei ñu. Snăn yơh, hlăm dŭm hră adih, hlơi pô asăn asei mlei ñu kơ yua kâo ñu srăng ƀuh. Hlơi pô luč ñu srăng ƀuh, hlơi pô mâo asăn asei mlei ñu srăng luč. Snăn mơ̆ tơlơi ayŏng adơi drei, tơlơi 11 mlan 6, mă tơlơi Y Krĕč, Y Vô, laih anŭn lu pô mkăn sĭ, pô ƀuôn yă sĭ, anai blang anŭn tơlơi ñu ngă anŭn. Sĭ ñu ngă ñu asăn asei mlei kơ ƀuôn sang. Pơ mơnuih ñu ƀu khĭn asăn asei mlei ƀuôn sang ôh sĭ ngă. Mơ̆ng anai ñu laĭ mâo tơlơi mơdrŏng sah, mâo pưk prŏng sang prŏng. Truh hrơi adih anŭn, mâo tơlơi blah ngă truh sĭ ngă. Snei yơh trôm hră Aê Diê ñu čih hlăm, ñu pia anŭn Khua Pô Pơtô kơdrêč 6, êlan 2. Ñu laĭ sa čô mơnuih anŭn Aê Diê brơi tơlơi mơdrŏng sah, mâo kơƀah sa mtam, sa mtam mơnơ̆ng ñu tơlơi ñu čang ôh. Ƀiădah Aê Diê ƀu brơi ñu yua brơi pô mkăn, jing ai mang. Sĭ ai mang. Jing đôč yơh, đôč yơh. Ih ƀuh mơ̆? Snăn mơ̆ kơ đưm phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu huĭ kơ djai. Ñu huĭ kơ ƀun rin, tơnap ñai. Ñu mă bruă ngă tơlơi mơdrŏng sah ñu pô, thậm chí thăm ô thăm nhũng tơlơi Yuăn. Ƀiădah tơdah tơlơi anŭn srăng ruai ñu anŭn. Ñu thậm chí ñu pia ñu kiên định bảo đảm hlăm tính mạng ñu. Tơdah anŭn sĕ sĕ, tơdah sĕ sĕ kơnuk kơna Cộng sản blah ta anŭn, ñu blah lŏn ala ta, ñu mă ta sĭ ngă. Hmâo mơdê drei, mah prăk brei djŏp mơnơ̆ng ta anŭn. Ñu mă tơ ñu jih. Drei jing ngă hlŭn ñu. Snăn yơh ƀuôn sang, ih lăng ih pô bĕ. Ênuk ih anai anŭn ih ƀu kơgir ôh asăn asei mlei ôh, ênuk anăp ih adih, ih hrơi adih anŭn. Tơnap ñai yơh, kơ yua ih pô msĕ si Adam dơ̆ng Êwa ƀơ̆ng boh ba truh kơ drei anai tơlơi soh. Anai snăn yơh mơ̆ tơdah. Anŭn anai ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun yơh tơ ƀuôn sang kơmơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi gum gôp ta lĕ. Tơlơi hil hmâo, tơlơi nač hmâo, tơlơi pơkah phung hmâo, sa tơlơi gum gôp hmâo. Či ƀai ta ƀu hmâo tơlơi gum gôp lĕ. Ih ƀuh tui kâo pô wơ̆t anai ñu ayŏng adơi ta lu, tơlơi dŏ sang krư̆. Mơ̆ng lĕ dŏ sang krư̆ anŭn lui rah hĭ mơ̆ anai. Ƀu thâo anai lăng, ƀu thâo djru hmâo tha. Yuăn anai ñu pha Yuăn. Yuăn ñu hmâo lŏn čar ôh. Samơ̆ phung Yuăn ñu dŏ sang krư̆ lŏn. Ñu dŏ pơ Mi gum gôp ngăn anai. Djru ană bơnai gơ̆, lĕ anŭn čuă gơ̆ sang krư̆ anŭn. Yua ƀu kâo pơkơnar lăng dua čô yua anai, hiư̆m pă ană Jrai pô lŏn čar ta pô hmâo lĕ, yua ta ƀu hmâo gum gôp pơ Yuan lĕ ñu ƀu thâo krăn ta ôh, hiư̆m pă ñu dưi ngă tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ta bơni kơ Yuan ôh mĕt wa, ta mă abih bang bruă ta khŏm hrăm tui. Dŏ sang krư̆ lĕ hmâo mơ̆n ôh, bruă kơđi čar lĕ hmâo mơ̆n, abih bang bruă. Ih hmâo kông ngăn kah ih dưi mă bruă. Ană ƀôn sang hơnai kâo ƀuh lu hơnai, nao pơ Mi dih, kơ̆t thông tin ñu nao, ñu nao ruă ruai nao nao họp. Ƀu pơdah ôh huĭ arăng thâo. Kơ ană ƀôn sang, ană pơdah anai, ană ƀôn sang ti ai anai yơh. Ta hmâo prăk ta mơ̆, hmâo mah ta mơ̆, ta pia ană plơi pla. Ta pơdah wơ̆t, rup ta pơdŏng wơ̆t, kơ tơlơi asăp ta ruă ruai. Brơi ană ƀôn sang ti ai. Anai hmâo ôh, tơm thông tin ană ƀôn sang ĭt ñu pơdăp ĭt. Đài Á Châu ta hmâo, hmâo kơ ta ƀuh, ta ƀuh. Ƀu pơdăp ôh. Pơdah lĕ ta tơña kơ ñu yua hơget lĕ, gih dŏ lĕ gih ƀu pơdah ôh, hrăm ar. Thông tin anai čar anai pô anai tŏng đài anai tŏng đài dih. Ñu bruă anŭn bruă Yuan. Ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn kâo tŭ pơmĭn ană Jrai anai hiư̆m pă anai krŭ anai mơ̆ng đưm ƀu ƀuh tơlơi pơdah đĭ pơdăp pih. Yuan anai ur krao hrơi anai. Arăng mă hrơi anai. Yuan anai dăng cộng sản mă dăng jing tơyô. Tlam kơ hmư̆ čuă kơ ta ƀu hmư̆ ôh. Plĕ 10 thŭn kriăp 10 thŭn mơ̆n. 5 thŭn kriăp 5 thŭn. Yua anŭn kâo dŏ rơngot mơ̆n, yua tơ ƀôn sang. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai hiư̆m pă ta či jing. Tơ anŭn kơ anai. Anŭn mông anai bơni abih bang ƀing wa ƀôn sang hlŏng jih mông tơlơi dlê, mơi wơ̆t tơlơi čơrŭng biă, hmâo mơnit mông tơ mơi mơdung tơlơi Jrai New Free, kiăng ană ƀôn sang kơsem lăng abih bang bruă, djơ̆ găl tlĕ rơkâo tơ ih ƀing lŏn gŭ, brơi rơkâo tơ ih mơ̆ brơi kah pha lu mơnuih, tơlơi thâo.